Dyma nhw te. Ysgol Bro Preseli. Mam, ti di gweld yng Nghysi? Be sy'n bod? Tad ci yn cynnal un o'r gyfarfodydd eto. O na, o ti oriau agor gynnol fy hamdden wedi newid eto. Dwi'n mynd siŵr, mae fe'r gefn neu geffil go iawn tro ma. Gymaint o goedde gyda'r biniau baw ci. Gwaith. Llawer gwaith. Wir, roedd pawb yn ysgol yn gwneud hwyl efo menni yn dweud bod gandad ci obsesiwn a baw ci a phethau. A mod yn deall bod yn boen gallai o finiau, dwi dal ddim yn deall sut allai fynd mor ofnadwy o flin am y peth. Na fe. Hen busnes ofnadw. Peth horta i heidwch i affwyni. Tara. Mwna, se paned o'n i. Brysio, nid i. Dim problem, a weld mae pawb eisiau. Helo, paned rhywun, glased bach o rhywbeth? Bre ti'n ei gytwe? Ble mae'n y ffrindiau di? Prysur ni ar ei gwyliau. Wel, mi ddyle ti fod fynd. Ond Cerig a chawod a gochi dy wallt. Mae'n ogletfad ma. Pam o'n i ddwy di, gwen i me mas ffwr di. O'n i beth yn eistedd gwmpas y ti? Cer mas i gael awyr iach. A ffaid yn ôl tan amser te. petai tad ci ddim wedi fy ngyrru allan o tŷ bod ma i gael awr iach, bydden ni ddim wedi mynd ar lan y môr ac eistedd ar y traeth. Bydden ni ddim wedi gweld hi'n sefyll yna. Bydden ni ddim wedi cwrdd â Jane. Wyt ti'n siarad Cymraeg? Wyt ti eisiau helpu? Dwi'n sorto cerrig. Jane ydw i. Teleri ydw i. Be ti'n wneud ar cerrig? Dim byd mawr. Di di weld yn munud. Mae da ni ddigon o gerrig nawr i ddechrau arni. Dechrau di y gosod, gan ddilyn o'r ninell rydw i'n ei greu. Iawn. Pysgodyn! Wel, rydyn ni ar y traeth, neu gynnu. Mae hwnna'n anhygoel. Sa'n credu bod fi wedi creu rhywbeth mor bert erioed o'r blaen. O, drych, mae pobl ar y prom yn cymryd llunio hwnna. Ble wnes ti ddysgu wneud hwnna? Fi wedi byw ma ar hyd noes, ac erioed wedi gwneud ffasiwn beth. Wel, nes i ddim dysgu i wneud e, siŵr. Just wedi gwneud e. Dyna gyd. Be sy'n bwysig ydy cymryd amser, penderfynu bod ar y traeth am oriau, casglu cannoedd o gerrig, neu ffroc môr, neu bynnag. Ti ar y traeth ar ben dy hun am oriau? A ti ddim yn mynd yn bod? Bod? Na, dwi byth yn bod. Hei, ti'n fathio diwrnod yn y goedwig fori? Coedwig? Dems o stwff. Na gen i braidd yn hen am hynny. Wyt ti eisiau teleri neu ddim? Ydw. Fori amdani te. Mae gen i ffrind newydd, ac mae hi'n garedig ac yn ddoniol, ac yn wahanol i'n merched eraill, a dwi'n hoffi fy hun pan fi gyda hi. Wnes i ddim gofyn i Jane am ei chefndir. Ddim yn iawn. Er i bod yn sôn am ei theulu a'i chartref. Ro'n i ddim digon dewr i ofyn. Teleri! Do nawr.